Koyo bêveng. Mi dîyo koyo bêveng, bi vengê tu ya mi zon. Sê vayê zimî wenik, sê helmê verroj germ, sê hêweyîşê tu giran û şîrin. Qîrrasê mi, teqqasê mi, vacîyasê mi kerd hewarê ma, vengê ci şi seraserê dinya. Herd lerza, welat Zazana lerza, ez lerzeya, waştîyê mi, ez lerzeya, ez. Va Elîyo gano, keye weyran o, şîrin o can o, bêweher o, çimanê xo ake, mezgê xo ake, vatê xo vac, vatê xo pakê Zazayan, vatê xo zelal vac. Elîyo vace, Zazan ra vace, vace deza û dedkênan ra vace, vace şarî ra desirmayê mekên, ziwanê xo bîgên, xo pistin kên. Xo virar kên, ci ra hes bikên, tim û tim lemê xo şarê bînan ra mekên. 24 saet sê macîr cîran ci ra yo emir hes bikên. Ci ra yo emir hes bikên. Embazên, enê kitabê min ê şîranê didin ewro newi vîca. Ez zaf pê bîya şa. Şima zî înşallah pê qeyîl bên, gênî wonên û pê şa benê. Zonê xo hes bikên û her vîcên. Ez şarê ma ra yo bi yo bi şima komik goş nanê mi ser. Hurmet kina, hurmet kina, hurmet kina, şima pêrûn pîya ra hes kina.